Ayo langsung saja kita mulai kawan-kawan mencocokkan gambar kepalanya kawan Ayu. Mana yang satunya? Ternyata salah. Yang ini juga salah. Yang ini juga salah. Yang ini juga salah. Terus yang mana? Kira-kira ya kawan. Oh, yang ini. Benar, oke. Yang satunya mana? Oh, ternyata yang ini. Ya, Dore, tepuk tangan dulu.